Cześć, witam Was bardzo serdecznie na DevDaku. Ja nazywam się Jonasz Karafio i poprowadzę dzisiejszy webinar. Na wstępie chciałem powiedzieć parę słów o mnie. Z BrainHubem współpracuję już od prawie 2 lat. Jako QA pracuję od ponad 6 i praktycznie od samego początku miałem doświadczenie z automatyzacją. Dlatego cieszę się, że mogę dzisiaj prowadzić dla Was to spotkanie. Zanim przejdziemy do prezentacji, chciałbym powiedzieć parę słów jeszcze o BrainHubie. BrainHub to firma, to software house, która ma swoją siedzibę w Gliwicach i ma zespół liczący prawie 100 osób, w którego skład wchodzą deweloperzy, QA, analitycy biznesowi, designerzy czy wielu innych ekspertów z różnych dziedzin. Rozwiązujemy złożone problemy techniczne i kochamy to robić. Jeżeli chodzi o projekty i klientów, z jakimi współpracowaliśmy, mieliśmy okazję pracować z takimi firmami jak National Geographic, Beam, Paradox Interactive i wielu innych. Współpracujemy tylko z zagranicznymi klientami z różnych branż, właśnie takich jak fintech, czy tutaj branża medyczna i wiele innych. Także każdy może znaleźć coś dla siebie. Po więcej eksperckich treści zapraszam Was do odwiedzenia naszych social mediów, gdzie na pewno znajdziecie coś interesującego w kontekście prowadzenia projektu, pracy w projekcie. Jeżeli chodzi o poprzednie DevDaki, nagrania są dostępne na naszym YouTubie i to również spotkanie będzie tam dostępne. Jeżeli jesteście zainteresowani, jakie mamy aktualnie rekrutacje, jakie prowadzimy, jakie mamy oferty, zapraszam do wejścia pod ten link na samym końcu, na samym dole slajdu, gdzie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. W takim razie, żeby nie przedłużać, przejdźmy do części technicznej i zobaczmy, co dzisiaj przygotowałem. Pokażę Wam, jak przyspieszać testy i jakie opcje udostępnia w tym zakresie Playwright oraz jak można je wykorzystać, te opcje w połączeniu z GitLab CI/CD. Jeżeli chodzi o plan na dzisiaj, tutaj jest agenda. Mamy na początku, pokażę bardzo szybko i pokrótce aplikację, którą będziemy używać do testów i następnie przejdę przez kod testowy, który wcześniej przygotowałem i który będziemy ulepszać na bieżąco, wprowadzać coraz to kolejne udoskonalenia mające na celu przyspieszyć wykonanie testów. Jednym z pierwszych aspektów, jakie sprawdzimy i przetestujemy, jest zrównoleglenie testów. Następnie przyjrzymy się, jak możemy w inny sposób, oprócz zrównoleglania, przyspieszyć nasze testy. No i na samym końcu pochylimy się nad CI/CD i shardingiem, czyli i właśnie wykorzystanie GitLab CI/CD, jak jeszcze mocniej, jeszcze bardziej można te testy przyspieszyć. Na samym końcu będzie sekcja Q&A. Proszę, jeżeli pojawią się jakieś pytania w trakcie prezentacji, piszcie je na czacie. Postaram się właśnie na nie odpowiedzieć, do nich odnieść podczas tej sekcji na samym końcu. Także wtedy zobaczymy, co za pytania dla mnie przygotowaliście. W takim razie przejdźmy do tej części technicznej już i najpierw zacznę, tak jak zapowiadałem, od zaprezentowania aplikacji. Mam tutaj już przygotowaną wcześniej uruchomioną aplikację oraz fragment kodu. Zobaczmy, to jest aplikacja być może przez niektórych z Was już rozpoznana i znana. Jest to Real World Example App, czyli aplikacja używana do prezentowania różnych możliwości, jak zaimplementować tą samą aplikację za pomocą różnych bibliotek. No i wybrałem jedną z gotowych rozwiązań na potrzeby tej prezentacji. Aplikacja ta zawiera listę artykułów, która tutaj jest w środkowej części. Ja jestem również zalogowanym użytkownikiem, więc mam możliwość dodania na przykład nowego artykułu za pomocą tego prostego widoku lub też polubienia tutaj, dodania do polubionych danego artykułu. I to na tych funkcjach będziemy się skupiać w tej aplikacji. Ona tylko będzie tutaj jako taki przykład, więc nie ma co się więcej w niej zagłębiać. Jeżeli chodzi o obecnie testy, jakie przygotowałem i na których będziemy pracować, jest tutaj taki mały zbiór 3 testów, które będziemy rozwijać. Zacznijmy od pierwszego. Mamy prosty test, który dotyczy rejestrowania się jako użytkownik i logowania do aplikacji.
Mamy wykonanych parę kroków. W pierwszej części tutaj, zaczynając od góry, mamy właśnie przejście na stronę z rejestracją, podanie losowych danych dla nowego użytkownika, następnie zalogowanie się i sprawdzenie, czy przeszliśmy do strony logowania. W kolejnym kroku logujemy się na tego użytkownika, wchodzimy w jego ustawienia, no i jako taka, żeby coś więcej do tego przypadku testowego dopisać, mamy na końcu sprawdzenie, jaka jest jego nazwa właśnie w tych ustawieniach. Jeżeli chodzi o pozostałe testy, to mamy parę testów artykułów, i w tym miejscu mamy przygotowanie przed testami, ponieważ są to dwa testy, które troszkę wyglądają podobnie, ponieważ rejestrują użytkownika, następnie logują się na niego przed każdym testem i już jeżeli chodzi o same właściwe testy, wykonujemy dwie akcje, dwie operacje. Dodajemy nowy artykuł jako zalogowany użytkownik oraz mamy jeszcze jeden test, który miał za zadanie sprawdzić, czy ten przycisk do dodawania testów do ulubionych potrafi również obsłużyć większe liczby. Na ten moment jest on oznaczony jako Fix Me, ponieważ ta implementacja obecna nie działała prawidłowo, ale jako jeden z przykładów, co Playwright oferuje, by między innymi przyspieszyć testy, zostanie to wykorzystana ta opcja i naprawimy po prostu ten test. W rezultacie mogąc przetestować różne przypadki. Chciałbym teraz tutaj w konsoli w prawym dolnym rogu uruchomić teraz te testy, by zobaczyć, jak obecnie one działają. Mam możliwość tak, BAN-X Playwright Test i w tym momencie widzimy, że Playwright napisał, że uruchamia 30 testów używając jednego workera. Pojawiające się kropki zielone, które tutaj są, reprezentują każdy ukończony test powodzeniem. Pojawiły się też żółte, pozwolę sobie tylko tutaj przewinąć w górę. Pojawiły się też żółte, ponieważ one oznaczają testy, które zostały pominięte. To są te testy, które obecnie mają to jest ten test, który obecnie ma tą flagę Fix Me, a jeżeli pojawia się pytanie, skąd 30 testów, skoro zaprezentowałem 10, to dlatego, że te testy są pogrupowane i umieszczone w lupie, w pętli, która na ten moment 10 razy się uruchamia. Playwright pozwala można to wykorzystać mianowicie na przykład do użycia różnych wartości w danym teście, tego samego testu z różnymi na przykład wartościami. Ja tutaj pozwoliłem sobie użyć tej możliwości, żeby wygenerować po prostu większą objętość tych testów. Obecnie 20 testów, które zostały wykonane i przeszły pozytywnie, zajęło nam 14 sekund. Spójrzmy w takim razie, jaka jest pierwsza opcja, czy jak w ogóle skorzystać z tej zrównoleglenia tych testów. Jednym z ograniczeń, jakie Playwright wprowadza, żeby w ogóle móc zacząć korzystać, domyślnych ograniczeń, jest to, że testy powinny być, Playwright jest w stanie uruchomić testy równolegle, ale jeżeli te testy znajdują się w różnych plikach. Dlatego, co zresztą byłoby prawidłowym zachowaniem, rozdzielić te testy, które obecnie mamy, no bo mamy dwa różne obszary w sumie testowane w jednym miejscu, przeniosę te testy do osobnych plików. Mam już tutaj przygotowany sign up i przenoszę ten test z logowaniem, rejestracją i logowaniem i mam też osobny plik tylko dla tych testów artykułu, które również tutaj przeniosę. Dobrze, zapiszę wszystkie zmiany. Ten plik możemy już usunąć. No i teraz raz jeszcze uruchomimy tą samą komendą testy. Widzimy teraz, że liczba testów jest taka sama, 30, natomiast pojawiła się inna liczba workerów. Oznacza to, że Playwright domyślnie wspiera uruchamianie testów równolegle i jeżeli są ku temu okazje, między innymi jak właśnie różne pliki testowe, uruchomił dodatkowego workera. Czym w ogóle są ci workerzy? Skąd w ogóle Playwright determinuje, jaką liczbę ich przypisać? Można o workerze pomyśleć po prostu jak o kolejnym procesie, który na przykład uruchamia przeglądarkę, wykonuje te testy, więc wcześniej mieliśmy tylko jeden proces, który wykonywał jeden po drugim ten test. Teraz mamy dwa osobne procesy, które wykonują te testy z tych dwóch plików. W ten sposób nasz czas wykonania tych 30 testów już zmalał. Wcześniej było to 14 sekund, teraz mamy 9.
lekko ponad 9. Kiedy jeszcze Playwright domyślnie korzysta z tych workerów i odpala testy równolegle? Jeżeli przejdę do konfiguracji Playwrighta, do sekcji projekty, projects, możemy zauważyć, że mam obecnie tylko jeden projekt. Testy są uruchamiane w tym wypadku tylko w przeglądarce Chromium, która między innymi napędza przeglądarkę np. Google Chrome czy Edge. Jeżeli dołożyłbym dodatkowy projekt, który w tym wypadku moim tutaj przygotowanym wcześniej jest projektem, który uruchamia testy na urządzeniu iPhone 14 Pro Max, to oznacza, że te same testy zostaną uruchomione jeszcze raz w nowej konfiguracji. W efekcie będzie ich o wiele więcej i inny projekt jest kolejną okazją, w której Playwright dokłada kolejnego workera. Uruchomię teraz te testy. I widzimy, że liczba testów wzrosła do 60. Mamy dwa projekty, które odpalają po 30 testów. Jednocześnie też wzrosła podwójnie liczba workerów. Mamy dwa projekty, które mają dwa pliki testowe, no i Playwright widzi, że może puścić te testy nawet z 4 workerami, w 4 procesach. Całość wykonania 40 testów zamknęła się w 15 sekund. No i teraz, gdzie jest ten limit? Miałem 1, 2, teraz mam 4, czy mam 4 workerów. Skąd te liczby w ogóle są brane? Playwright domyślnie determinuje, na ile workerów może sobie pozwolić, wyliczając to, opierając to na podstawie procesora. Im mamy lepsze urządzenie, na którym uruchamiamy te testy, tym domyślne ustawienie więcej przypisze nam workerów. Z moich doświadczeń wiem, że jeżeli chodzi o moje urządzenie, na którym obecnie pracuję, ta liczba maksymalnie wynosi 5, jednak wiadomo, może ona być różna w zależności na czym pracujemy. Jeżeli chodzi o ustawienie liczby, możemy tą skonfigurować, możemy jeszcze bardziej wpłynąć na tą liczbę uruchamianych workerów. Zróbmy to na przykładzie. Sprawdźmy to na przykładzie. Przechodząc do tego pliku testowego tutaj z logowaniem i rejestracją, możemy na przykład mu powiedzieć, by testy w ramach tego jednego pliku również odpalał równolegle. Domyślnie, tak jak wspomniałem wcześniej, Playwright uruchamia tylko równolegle między plikami, ponieważ mimo to, że staramy się zawsze oczywiście pisać testy z bardzo dobrą izolacją, tak by na siebie nawzajem nie wpływały, może się zdarzyć tak, że testy, które sprawdzają dany feature w aplikacji i ten feature niezbyt dobrze znosi, by jakby był używany przez więcej niż jednego usera w danym momencie, przez tego samego usera więcej niż jeden raz. Stąd też nie zawsze jest wskazane czy prawidłowe, żeby używać tą opcję konfiguracyjną, ale jeżeli mamy testy, które nie mają problemu z odpaleniem, uruchomieniem się równolegle, możemy jak najbardziej z niej skorzystać. Deklarujemy na samym początku pliku testowego, że chcemy ustawić tryb, mode. No i jakie mamy opcje? Defaultowa, parallel i serial. Jeżeli ustawimy parallel, to teraz określimy mu, że testy w tym pliku również mogą zostać uruchomione równolegle między sobą, czyli więcej niż jeden ten sam test na przykład w tym pliku będzie uruchomiony. Zapiszmy to i jeszcze raz wykonajmy te testy. Tym razem liczba workerów wzrosła do 5 i tak jak wspominałem, jest to moja maksymalna liczba, jaką mogę osiągnąć na tym laptopie, albo inaczej, maksymalna, jaką Playwright proponuje. Można ustawić samodzielnie tą wartość na większą, jednak trzeba liczyć się z tym, że mogą się wtedy pojawić trudności w wykonaniu, czy jakieś błędy, czy jakkolwiek wpłynie to po prostu na wydajność. Wszystko zależy od tego, jakie testy uruchamiacie. Dobrze. W takim razie pokażę, jak można właśnie tą liczbę ustawić. Jeżeli sobie przejdziemy tutaj do konfiguracji i zaczniemy pisać workers, to wejdziemy właśnie w ustawienia odpowiedzialne za tą liczbę. I teraz, jeżeli chodzi o możliwe opcje, to tak jak wspominałem, możemy tu wpisać jakąkolwiek wartość, jaką ma Playwright maksymalnie użyć. Możemy też zostawić wartość na przykład undefined, która nam mówi, że ma skorzystać z tej domyślnego sposobu wyliczania. Ja tutaj zostawię coś delikatnie na przyszłość, mianowicie to ustawienie będzie zależne od tego, czy testy uruchamiam lokalnie, czy na CI-u. Poczynię już małe przygotowania do tej części CI-owej i tutaj ustawię, że jeżeli to jest CI, to niech uruchomi na 2 workerach, w przeciwnym wypadku niech będzie to undefined. Czyli lokalnie będzie nadal
korzystał z maksymalnej liczby wyliczonej domyślnej, na CI będzie to liczba 2. Skąd 2? Wcześniej sprawdziłem, jak z tymi urządzeniami, które korzystam, współpracuje odpowiednia liczba workerów. Zaobserwowałem na przykład, że przy większej liczbie workerów, 3 na przykład, czas trwania testów wcale nie zmalał, był taki sam jak przy liczbie 2. Widać, że wtedy po prostu było większe obciążenie i te testy sumarycznie szły tyle samo, chociaż było więcej procesów. Możemy także przenieść ten config, który tutaj określaliśmy w tym pliku testowym, żeby tylko ten plik, w tym pliku testy leciały równolegle. Możemy się go tutaj pozbyć i jeżeli mamy projekt gotowy na pełne zrównoleglenie, możemy wtedy skorzystać z parametru fully parallel i ustawić go po prostu na true. W ten sposób określamy, że wszystkie testy, jakie będą w tych projektach uruchamiane, będą również wykonane w 100% równolegle. Dobrze. Co można w takim razie zrobić jeszcze prócz samego tego właśnie zrównoleglenia? Jakie mamy możliwości? W teście z artykułami była cała dosyć obszerna część, która logowała się, a wcześniej rejestrowała. Rejestrowała jednego nowego użytkownika, następnie przed każdym testem logowała się do niego tak, by wykonać tą wskazane potem testy. Jeżeli teraz sobie uruchomię ten test, skorzystam tutaj z tej wtyczki, którą Playwright również udostępnia i po prostu kliknę sobie z lewej strony nazwy testu, widzimy, że wykonuje się on na 10 testów, wykonuje się na 5 workerach. I całość trwała troszkę ponad 6 sekund. Teraz, jeżeli przejdę sobie, jakie są możliwości? Moglibyśmy wydzielić to logowanie w inne miejsce i spowodować, że będzie ono po prostu szybciej wykonane. Przejdźmy sobie do tych projektów i zacznijmy tworzyć projekt, który będzie naszym tak zwanym setupem, czyli będzie przygotowywał nam dane do logowania dla potem tych testów, w których potrzebujemy być użytkownikiem zalogowanym. Zobaczmy, jak to wygląda. Muszę też stworzyć nazwę ten projekt po prostu setup i ustawię, by dopasowywał testy, by uruchamiał pliki testowe, które są setupem, które mają w nazwie tylko setup i dzięki temu zawężę pole, z których Playwright, jakby plików, z których Playwright będzie korzystał. Domyślnie Playwright szuka plików, które mają w nazwie spec.ts. W tym projekcie zmienię tą zasadę i każę mu szukać trochę innego. Więc dodajmy ten plik setup.ts i co on będzie w sobie zawierał na ten moment. Potrzebujemy tutaj tak naprawdę przenieść tylko i wyłącznie tą część z artykułu, która była w tej sekcji before all i before each. Przeniosę sobie to w takim razie. Tutaj skopiuję i skorzystajmy z tego. Nazwijmy go po prostu też authenticate. I to też będzie, struktura tego setupu będzie bardzo podobna do testu. Nazwa się trochę różni, jak zapewne mogliście zauważyć, a to wszystko za sprawą tego importu wyżej, w którym określam, że ten test, zamiast nazywać się test, będzie nazywał się setup. Pozwala to po prostu łatwiej oddzielić te części od siebie i tym samym zrozumieć, że to nie jest test w pełni, tylko to jest po prostu jakaś część konfiguracyjna. Teraz trochę oczyszczę ten kod, który tutaj był, ponieważ trzeba go dostosować do tego setupu. Zapiszmy i tutaj jeszcze w artykule był tworzony user. Z niego również potrzebujemy skorzystać. Przerzucę go teraz sobie tutaj. Mamy tworzonego nowego usera, który następnie aplikuje mi jeszcze jednego importu, expect. Teraz powinien ten kod być bardziej dla niego zrozumiały. I zobaczmy. Teraz działa. Dodatkowe nawiasy, które trochę przeszkadzały, więc co robimy? Nadal tworzymy losowego usera, rejestrujemy się jako on i następnie logujemy w tej drugiej części oddzielonej nową linią.
Jak w takim razie teraz zapisać jakieś dane po tym logowaniu? Jak je przekazać między projektami? Możemy to zrobić w ten sposób. Mianowicie w tym konfigu, gdzie dodaliśmy nowy projekt, możemy teraz przejść i wykorzystać jedną z opcji, którą Playwright dostarcza do projektów, mianowicie zależności. Jeżeli skonfigurujemy dependencies, możemy mu określić, jest tutaj lista projektów, które mają zostać uruchomione, zanim ten projekt właściwy będzie wykonany. Czyli w ten sposób możemy mieć dowolnie długą listę różnych właśnie jakichś setupów, przygotowania środowiska, wszystkiego tego, czego potrzebujemy przed już tym właściwym wykonaniem danych. Dopisałem to do obu projektów, ponieważ testy tych artykułów działają w obu projektach, tych na Chromie i tych na iPhone 14 Pro Max. Pozostaje tylko jedna kwestia, ponieważ teraz ten setup rzeczywiście zostanie uruchomiony przed właściwymi testami, ale jak przekazać te dane? Mamy tutaj w setupie, musimy dodać jedną jeszcze linijkę. Mianowicie musimy mu powiedzieć, by zapisał te dane testowe, czyli cookiesy i local storage do konkretnego pliku. W tym wypadku mam tu już wcześniej przygotowaną ścieżkę do pliku w formacie JSON i w tym też formacie właśnie ten zapis będzie. I na samym końcu określam, że na samym końcu setupu ma pobrać to, co jest w storage state, między innymi właśnie ciasteczka, local storage, czyli to są te miejsca, w których zazwyczaj są przechowywane różne tokeny lub inne dane, które pozwalają się zalogować do strony. Ten plik mamy gotowy. Wróćmy do tego artykułu i posprzątajmy tu trochę. No, na pewno te części, które wcześniej były wymagane do uruchomienia testu, nie są nam już dłużej potrzebne. Brakuje tutaj tylko jednej rzeczy. Mianowicie, w jaki sposób ten artykuł, te testy muszą wiedzieć, by pobrać sobie te dane autoryzacyjne z tego pliku JSON. I w bardzo podobny sposób, czyli korzystając też z tego storage state'u, możemy tą informację przekazać. Na samej górze pliku możemy zapisać storage test use, test use i tutaj mówimy mu, jakich parametrów, jakich ustawień ma użyć. No i mówimy mu, że jeżeli chodzi o storage state, to sprawdź i pobierz dane z tej samej ścieżki, która znajdowała się w tamtym miejscu. Wkleimy ją tutaj i teraz mamy pełny setup. Zobaczmy, czy te testy teraz przejdą. Widzimy, że testy się wykonywały. Widzimy, że już się zakończyły. Mamy teraz troszkę inną liczbę wykonanych testów. Pojawiła się liczba 21 zamiast 20 i skąd jakby ta zmiana? Bierze się to stąd, że Playwright również oczywiście dolicza ten jeden test, który był potrzebny do setupu, więc ta liczba delikatnie wzrosła, ale czas wykonania nawet przy takiej małej liczbie testów już troszkę zmalał. Mamy 5 sekund, 5 sekund, niecałe 6 sekund. Poprzednie wykonanie, jeżeli sobie tutaj podejrzę z tej strony, to było chyba tam 7 czy troszkę ponad 6. Dobrze. W takim razie, co jeszcze można by było zrobić? Ten setup jest już lepszy, ale mógłby być jeszcze bardziej idealny. Jak można by było jeszcze jednocześnie troszkę przyspieszyć testy, no i poprawić jego też czytelność? W tym momencie korzystamy z UI-a do rejestracji i do logowania, czyli w skrócie do przygotowania tych danych autentykacyjnych. Co moglibyśmy zrobić? Jeżeli aplikacja, że tak powiem, na to pozwala i konfiguracja jest na tyle przyjazna, to można z łatwością skorzystać z requestów i tej warstwy API, czyli zejść trochę niżej. Nie ma potrzeby logować się przez UI, kiedy możemy skorzystać z API. W takim razie zobaczmy, jakby ta implementacja wyglądała. Zamiast tutaj w liście fixture'ów na samej górze testu, na samym początku testu, zamiast page'a, który obecnie jest jakby importowany, jest określany jako lista potrzebnych fixture'ów, z których korzystamy w trakcie uruchamiania testu. Można o fixture'ze pomyśleć jako, jeżeli chodzi o to, jak to wygląda w Playwrightie, fixture jest to taka swego rodzaju sekcja before i after i jest to możliwa lista fixture'ów, czyli rzeczy, które potrzebujemy, by dany test się uruchomił. Playwright dla nas pod spodem
przygotuje dane jakieś, czy na przykład w przypadku fixture'a o nazwie page otworzy przeglądarkę, stworzy w ogóle przeglądarkę, jakby otworzy ją, otworzy nową zakładkę pustą, no i jakby przekaże tą zakładkę i obsługę jej do testu. Więc skorzystamy z innego fixture'a, ponieważ nie będziemy już się logować przez UI, skorzystamy z fixture'a o nazwie request, który pozwala w Playwrightie wysyłać requesty API. Więc zobaczmy, jak możemy to wykorzystać. Request, post i jeżeli chodzi o URL, pod który potrzebujemy wysłać request, to będzie register. Sprawdziłem wcześniej i API również ma taki sam endpoint jak strona do logowania po prostu jako UI. No i zobaczmy tutaj, jakie potrzebujemy przesłać dane. Dane do wysyłki to będzie po prostu zwykły form, no i jego struktura będzie bardzo podobna do tego, co wypełnialiśmy wcześniej. Wcześniej test wypełniał username, jak się rejestrował nowego użytkownika, wypełniał e-mail i wypełniał password. Dlatego przekażemy te same dane. Mamy username i skorzystamy z tego wcześniej losowo wygenerowanego usera i przekażemy jego wartość. Mamy również e-mail i tak samo skorzystajmy z usera i e-mail. I na samym końcu jeszcze brakuje nam password. Dobrze. No i wysłaliśmy request, który nam stworzy nowego użytkownika. Potrzebujemy się teraz zalogować. Wtedy dopiero dostajemy rozpoczęta jest sesja, mamy token, dzięki któremu możemy bez problemu poruszać się po aplikacji. Ja sobie w sumie skopiuję tą poprzednią część, skleję ją tutaj i zamiast register wyślemy request pod login i on się różni tylko tym, że potrzebuje dwie informacje: username i password. W ten sposób mamy oba kroki, które wykonywaliśmy wcześniej za pomocą UI. Usunę w takim razie te dodatkowe kroki, które były wcześniej nam potrzebne. No i ostatnia zmiana, jaka została, to inny storage state. Tak się składa, że Playwrightowy ta obsługa do tych requestów, którą tu Playwright udostępnia, również przechowuje informacje o ciasteczkach czy o local storage'u. Więc jeżeli zalogujemy się w ten sposób, to on również będzie mógł zapisać te informacje do pliku. No i to powoduje, że możemy całkowicie pozbyć się tego page'a, bo już jest nieużywany z listy fixture'ów, które potrzebujemy, co również wpłynie na wydajność, ponieważ teraz Playwright nie będzie musiał uruchamiać przeglądarki. Oczywiście przy jednym teście jest to mała różnica, ale jeżeli mielibyśmy więcej miejsc, gdzie wcześniej musieliśmy coś robić przez UI, co można również załatwić przez API, to jak najbardziej jest to bardzo dobry sposób, żeby przyspieszyć te testy. Wróćmy do tych testów, albo w sumie uruchommy wszystkie. Znowu w prawym dolnym rogu w konsoli uruchomię wszystkie testy, jakie Playwright obecnie, jakie tutaj mam skonfigurowane. I widzimy, że wszystkie na razie przechodzą, oprócz tych, które są na razie oznaczone jako niedziałające. Nimi zajmiemy się w następnej kolejności. Całe 41 testów zajęło 11 sekund. Co znajduje się w ogóle w tym pliku z tego local storage? Mamy tutaj krótką informację, jak widać, o cookiesie, który przechowuje po prostu token. Dobrze, to zajmijmy się w takim razie naprawą tego jednego testu z artykułem. Tak jak mówiłem wcześniej, ten test miał za zadanie sprawdzić, co się stanie, czy jak się zachowa ten przycisk z polubieniami, który miałby większą wartość w sobie. No, zakładamy, że był kiedyś na przykład jakiś błąd, że się to źle formatowało, albo w ogóle się na przykład nie wyświetlała większa liczba. No i chcemy zweryfikować, czy rzeczywiście, jak będzie to liczba, nie wiem, 100 lajków czy więcej, to ta wartość prawidłowo będzie wyświetlona w tym przycisku. Pierwsza taka jakaś implementacja, która mogłaby przyjść na myśl, no to zalogować się, klikać ten przycisk kto woli. No jednak jeden minus jest taki, czy jedyna wada tego rozwiązania jest taka, że będąc jednym użytkownikiem możemy co najwyżej raz polubić, kolejne kliknięcie po prostu cofnie to polubienie. Oczywiście moglibyśmy się logować na wiele kont albo wysyłać wiele różnych requestów, udając wielu użytkowników, no i w jakiś sposób napompować ten wskaźnik, ale też jest inny sposób, który pozwoli nam zweryfikować to zachowanie UI-u bez jakby używania stricte backendu, bez jakby angażowania go. I co za tym idzie, trochę też przyspieszyć ten przypadek.
Ja go odznaczę, żeby już nie był zaznaczony jako fix me i pozbędę się również tej części, która tu wcześniej była z tą pętlą. Zostawię sobie ten expect, czyli to sprawdzenie wartości na samym końcu. No i co możemy w tym miejscu zrobić? Możemy skorzystać z funkcji, którą Playwright udostępnia, która nazywa się root. I ona powoduje, że Playwright jest w stanie przechwycić jakiś request, który się pojawi i określimy, jak on ma wyglądać i coś z nim zrobić. Możemy go zmodyfikować i zwrócić taką odpowiedź zmodyfikowaną do przeglądarki, czy możemy na przykład zaprzestać wysłania takiego requestu, cokolwiek. Możemy to zamokować, zmodyfikować, więc jest wiele opcji. Ja po prostu wiem, sprawdziłem wcześniej, że w momencie kliknięcia tego przycisku, tego nawet może jeszcze raz pokażę, jeżeli kliknę ten przycisk z polubieniem, to w odpowiedzi na request z tym polubieniem, jakby wysłaniem tego polubienia, przychodzi odpowiedź z całkowitą liczbą wszystkich polubień tego artykułu. Więc moglibyśmy skorzystać z tej wiedzy i po prostu podmienić tą wartość na trochę większą. Jeżeli chodzi o jakby prawidłowe zlokalizowanie tego requestu, to request leci pod endpoint favorite. No i tutaj jest zapis mówiący, że przechwyć jakikolwiek request, który zawiera w sobie w ścieżce słowo favorite, no i ukośnik przed nim. No i jako następny krok potrzebujemy po prostu określić, co ma się dziać w tym roocie. Więc przejdźmy sobie do tej części. No i zależy nam na tym, w tym wypadku chcemy podmienić tylko jedną z wartości. Więc powiem Playwrightowi, żeby najpierw pobrał to, co ten root, to, co oryginalnie ten request by zwrócił. Mamy teraz napisany właśnie ten fragment kodu. Fetch powoduje, że Playwright przekazuje ten request dalej do backendu, dostaje odpowiedź i możemy na niej pracować. No i w kolejnej linijce powiem Playwrightowi, by zwrócił już jakby do przeglądarki ten request, ale o odpowiedniej zmienionej delikatnie strukturze. Niech cała reszta, która była w odpowiedzi, nie chcę mi się wymyślać wszystkich nagłówków i tak dalej, będzie taka sama. Natomiast niech body tej odpowiedzi delikatnie się różni. No i dajmy tu na przykład jeszcze większą wartość, 10 tysięcy jako liczba. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zmienić w tym expectie, w tej asercji również wartość na 10 tysięcy, czyli będziemy sprawdzać, czy ten element ma taką liczbę. Jedyne, co nam pozostaje jeszcze, to wywołać klik na tej akcji. Tak jak wspomniałem, ten request dopiero jest wysyłany, kiedy klikniemy w ten przycisk, no i w odpowiedzi dostajemy liczbę. Zróbmy w takim razie tutaj, że pierwszy przycisk sobie klikniemy. Zapiszmy to, no i sprawdźmy, czy ten test teraz przechodzi. Widzimy, że pojawiło się zielone kropki i wszystkie testy teraz przeszły. Trwały one 4 sekundy przy obecnych ustawieniach. No i tak jak wspominałem, jest to ogólnie dobre rozwiązanie, kiedy potrzebujemy coś sprawdzić, co stricte dotyczy tylko tej warstwy wizualnej i możemy to w jakiś sposób właśnie zamokować czy zmodyfikować odpowiedź z backendu. Dzięki temu możemy trochę przyspieszyć również te testy, no i sobie ułatwić tutaj jakby pracę z tym. Dobrze. W takim razie przejdźmy do kolejnej części, czyli CI. Tak jak wspominałem, również pochylimy się nad możliwościami, jak dalej jeszcze przyspieszyć te testy. Obecnie CI, który jest wykorzystywany w projekcie, w tym projekcie wygląda w ten sposób. Mamy tu bardzo proste uruchomienie po prostu testów na danym runnerze, na jakimś obrazie dockerowym, który wcześniej przygotowałem. Jest pobranie zależności w tej pierwszej linijce, następnie po prostu odpalamy testy dokładnie tą samą komendą, której używałem wcześniej. No i na samym końcu publikujemy artefakt, czyli wyniki tych testów, żeby można było oczywiście móc się z nimi zapoznać na CI-u. Chciałbym teraz jeszcze w sumie pokazać Wam, jak wygląda wynik takiego pipeline'u w tej formie, ale zanim to zrobię, chciałbym teraz delikatnie zmodyfikować te testy i dokleić tutaj inną konfigurację. Następnie wrzucę te zmiany na pipeline, no i dzięki temu pipeline zostanie uruchomiony
a w międzyczasie przejdziemy przez te kroki i zobaczymy, co zostało zmienione. W ten sposób będziemy mogli zapoznać się z tymi wynikami już wkrótce. Więc tutaj sobie wyrzucę gotowy wynik, gotową konfigurację. Zwiększę trochę liczbę tych testów, bo oczywiście co to tam jest 60 testów. No i te wszystkie zmiany po prostu wrzućmy. Tutaj sobie przywróciłem to do poprzedniego stanu i jeszcze, tak jak zapowiadałem, pokażę, jak wygląda obecnie ten pipeline z tymi, z tą konfiguracją, którą zaprezentowałem pierwotnie. Jak widzimy, ten kolejny pipeline już się uruchomił, natomiast co do tego obecnie istniejącego pipeline'u, zobaczmy, jak on wygląda. Tak jak wspominałem, jest to tylko jedno zadanie, w którym są uruchamiane te testy. Jak sobie wejdziemy w detale, no to mamy szczegóły. 30 testów zostało uruchomionych na jednym workerze. Trwały ogólnie 20, przy 20 testach, które przeszły, było to 26 sekund. Jest tutaj również możliwość pobrania tego raportu. Jak sobie wejdę w sekcję artefaktów, no to widzimy, że mamy folder z Playwrightem, no i mamy gotowy nawet raport w HTML-u. Ale do tego zaraz przejdziemy. Wróćmy w takim razie do tego GitLab CI YAML-a i sprawdźmy, jakie kroki tutaj zostały wykonane. Co zrobiliśmy? Jeżeli chcemy jeszcze bardziej przyspieszyć testy, musimy skorzystać z shardowania, czyli dzielenia tych całej puli testów, jakie uruchomimy w pipeline, między wiele runnerów, czyli po prostu nie dość, że korzystamy na przykład z workerów, czyli na jednym jakby urządzeniu uruchamiamy 2 procesy testowe, na przykład w moim przypadku, w tej konfiguracji, tak jeszcze całą pulę testów zamiast na jednym urządzeniu uruchamiamy na przykład na 2, 3 i tak dalej. Więc widzimy, że wtedy ta liczba ogólnie jakby testów, ile jakby jednocześnie może testów zostać uruchomionych, drastycznie rośnie. Jak z tego skorzystać? GitLab, CD w GitLabie pozwala na skorzystanie z takiego parametru jak parallel i ustawię go sobie na wartość 6. Oznacza to, że ten job zostanie podzielony, czy zostanie wykonany 6-krotnie. Powstanie 6 różnych jobów. Wcześniej był to jeden, jak pokazywałem w tym przykładowym wcześniejszym wykonaniu, teraz będzie to 6. No i jak teraz przekazać tę informację Playwrightowi, bo shardowanie tak naprawdę to jest część po stronie Playwrighta. On musi wiedzieć, jakie testy, jakie fragmenty tych testów uruchomić w którym jobie, tak? Będziemy mieć aż 6 różnych, więc jak to wygląda konfiguracja? Przekazujemy po prostu jako zwykłą flagę shard no i tu możemy skorzystać, ja sobie zresztą skopiuję, takie dwa parametry, zmienne tak naprawdę. Pierwsza zmienna traktuje o tym, który to jest obecnie jakby shard z tego GitLaba, czyli który to jest z tych 6 zadań, czy to jest pierwsze, drugie, trzecie czy czwarte zadanie. Następnie drugi parametr, który jest po ukośniku, określa, ile ogólnie powstało zadań, czyli 6. I wtedy Playwright zawsze dzieli tak samo te testy, tą całą pulę testów, więc wie, że jeżeli to jest 2/6, to ten wycinek testów powinien zostać uruchomiony. Zmieni się jeszcze jeden aspekt, mianowicie możemy tutaj zmodyfikować raport, artefakt i już pokażę, jak to wygląda. Teraz został zapisywany, ponieważ skończylibyśmy z 6 różnymi raportami w 6 różnych zadaniach, no i żeby dowiedzieć się, jak ogólnie przebiegły testy, musielibyśmy się przełączać między nimi. Możemy za to podmienić tą część z artefaktami, tą sekcję i zmienić ją troszkę w ten sposób, że teraz raportów będzie więcej. Playwright stworzy więcej raportów i one będą miały po prostu w nazwie, w której były kolejności uruchamiane. Wiąże się to też z tym, że musimy delikatnie zmienić tutaj tą sekcję z raportami. Mianowicie wcześniej, jak widać, jeżeli chodzi o raporty, miałem jeden raport z HTML-a, drugi jako kropki, dot. Zmieńmy tą sekcję całą
i stwórzmy właśnie ten taki blob, czyli jeden wycinek z uruchomionych testów z raportami. Zapiszmy to. I zostaje nam jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mamy 6 różnych fragmentów raportu, to jak w takim razie uzyskać jeden wielki raport? Dodajmy kolejny etap w tym pipeline. Nazwiemy go report. No i tu możemy nazwać to na przykład match report. I co ten job będzie miał? On będzie bardzo podobny tutaj w części początkowej, tylko usunę to równoległe wykonywanie, czyli to jest stage, będzie report i będzie korzystał z tego samego obrazu, bo potrzebujemy do tego playwrighta na tym samym runnerze. No i jeżeli chodzi o wykonanie merge'owania tego raportu, będzie miało to taką postać. Mamy tutaj match reports, reporter, no i chcemy, żeby do HTML-a nam stworzył z tych danych cząstkowych jeden wielki raport. Końcowo jeszcze tutaj dodajmy artefakt z indeksem i żeby zaploadował cały ten raport z małym dodatkiem osobnym tutaj na HTML. Wrzucę teraz te zmiany. I zobaczmy, jak przedstawiają się obecnie wyniki na CI. Już się przepnę do tego widoku. I mamy teraz tak, mamy 6 różnych raportów, 6 różnych jobów. Każdy z nich wykonywał jakiś fragment tych testów, które przygotowaliśmy. Jak sobie wejdziemy w detale jednego z nich, to zobaczymy, że ten na przykład miał 180 testów i skończył je w 1,5 minuty. Następnie zobaczymy tutaj, że został wygenerowany ten jeden raport cząstkowy i on następnie został podzielony, będzie wykorzystany w stworzeniu tego ostatecznego. Każde kolejne zadanie, które zostało teraz wykonane w ramach tego pipeline'u wygląda praktycznie tak samo. Jak w takim razie prezentuje się ten raport? Cofnę sobie do tego widoku i mamy tutaj match report. Widzimy, że dostał wszystkie 6 części i stworzył z niego jeden wielki raport, który potem opublikował. Możemy teraz w sekcji artefaktów wejść sobie do niego, wejść do tego artykułu, do tego raportu i otwórzmy go sobie. GitLab, jeżeli w artefaktach są pliki HTML-owe, pozwala ich na bezpośrednie otwarcie w przeglądarce, więc jest to całkiem wygodna opcja. No i co tutaj mamy? Ja sobie najpierw przybliżę, żebyście mieli dobry widok. Sumarycznie było uruchomionych 1086 testów, które łącznie trwały troszkę ponad 4 minuty. Mieliśmy tę sekcję setup, jak widzimy został uruchomiony 6 razy. To jest ta sekcja odpowiedzialna za otrzymanie danych do logowania. Następnie spójrzmy tutaj możemy oczywiście przeglądać, ale tutaj są poszczególne te testy. Jak widzimy, wszystkie te testy zostały połączone i teraz znajdują się w tym jednym spójnym raporcie. Także jak widać, przy odpowiedniej konfiguracji i jeszcze potem shardowaniu można osiągnąć całkiem wielką liczbę testów, nawet ponad 1000, w stosunkowo krótkim czasie. W swoim projekcie również korzystam z tej opcji i w sumie jest jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Mianowicie, pomimo tego, że te testy były dzielone, można zauważyć, jeżeli przejdę do widoku szczegółowego tego raportu, a raczej tych zadań, będzie można zauważyć jeden fragment. Tutaj po lewej stronie widzimy czasy wykonania poszczególnych zadań. I można zauważyć, że jedno z zadań zajmowało najwięcej czasu, aż 4 minuty i 30 sekund, z czego na przykład jedno z pierwszych zadań miało ten czas
o wiele krótszy i było to prawie że półtorej minuty. Skąd taka różnica? I jakby jak można by było jeszcze dalej udoskonalić wykonanie tych testów? Jeżeli przyjrzymy się detalom, jakie testy zostały uruchomione na tym runnerze, zobaczymy, że są to testy logowania, są to testy rejestracji. W wypadku po prostu tego projektu i tych przykładowych testów, te testy rejestracji zajmowały najwięcej czasu. I Playwright, dzieląc te pliki, dzieli je mniej więcej alfabetycznie, więc koniec końców na jednym runnerze wylądowało najwięcej testów, które trwają najwięcej czasu. Stąd też on trwał najdłużej ze wszystkich, nawet tutaj o ponad 100% czas wykonania. Na coś bardzo podobnego natrafiliśmy w jednym z projektów, gdzie w początkowej wersji pipeline'u uruchamialiśmy jednocześnie testy API i testy UI-owe, bo Playwright również pozwala na napisanie testów API i jest całkiem dobrym narzędziem do tego. I gdy uruchamialiśmy jednocześnie i shardowaliśmy na tą samą liczbę, jakby na przykład 3 urządzenia, to jeden runner zawsze kończył zauważalnie mocno szybciej, ponieważ jemu przypadały praktycznie same testy API, które jednak wykonywały się najszybciej. Rozwiązaniem na to w naszym projekcie było dalsze podzielenie i uruchamianie osobno testów API na jednym runnerze, natomiast dołożenie dodatkowego runnera i podzielenie tych wszystkich testów UI-owych na te na przykład 3 nowe runnery. W ten sposób ten czas i te nierówności się o wiele bardziej wyrównały, a całościowo czas wykonania testu zmniejszył się. Dobrze. I chciałbym jeszcze w sumie na sekundkę pokazać jeszcze jeden jakby aspekt tego pipeline'u, który stworzyłem. To jest taka ciekawostka z GitLaba, ponieważ zaprezentuję może jeszcze, jak to wyglądało w kodzie, który to był fragment za to odpowiedzialny. Jest tutaj zapisane coś takiego w tym artefaktach już dla tego stworzonego wielkiego raportu, że ma być on jakby exposed as report. Ta jedna linijka powoduje, że korzystanie z tych raportów jest dużo prostsze i łatwiejsze w kontekście korzystania z merge requestów na GitLabie. Jeżeli sobie teraz wejdę tutaj na widok pipeline'u, merge requestu, jakiegoś przykładowego, który przygotowałem wcześniej, to widzimy, że pod statusem tego pipeline'u znajduje się właśnie sekcja, gdzie można przejrzeć te wyeksponowane artefakty. Jeżeli ją rozwiniemy, to mamy od razu kliknięcie do tego raportu, więc nie musimy przeglądać zadań, nie musimy szukać tego raportu, tylko za tym jednym kliknięciem przenosimy się już na stronę, gdzie możemy otworzyć ten indeks HTML z wynikami. Jest to całkiem fajne udogodnienie, żeby wszyscy mieli fajny dostęp w projekcie podczas korzystania z merge requestów. Dobrze, to w takim razie wróćmy do prezentacji. Przeszliśmy przez te wszystkie kroki, oprócz oczywiście ostatniego, za chwilę będzie sekcja Q&A. Chciałbym tylko jeszcze ostatni slajd pokazać, co warto jakby zapamiętać z tej prezentacji dzisiejszej. Chciałem tylko jeszcze nadmienić, że te techniki, czy jakieś sposoby, które zostały dzisiaj zaprezentowane, oczywiście są dosyć, można powiedzieć, stosunkowo proste do zaimplementowania w Playwrightie. Udostępnia dużo rzeczy jest out of the box z tego narzędzia, ale trzeba pamiętać, że dużo z tego, co dzisiaj zostało pokazane, da się też zaimplementować, jeżeli korzystacie w swoich projektach po prostu z innych technologii. Wszystko zależne od tego po prostu, jakie to są i jakie są możliwości. No dobrze, a co warto wynieść i zapamiętać z tej prezentacji? Jeżeli chodzi w kontekście Playwrighta, no to pamiętajmy o właśnie dzieleniu w odpowiedni sposób tych plików testowych i wykorzystywaniu tych projektów, o których wcześniej wspomniałem na początku, żeby korzystać z tych workerów jak najbardziej, najwydajniej. Gdzie to możliwe, używajmy tego parallel mode, na przykład w danym pliku testowym, a jeżeli nasz projekt na to pozwala i mamy takie testy, no to możemy nawet pójść całkowicie w tryb fully parallel. Gdzie to jest do zastosowania i gdzie możemy, korzystajmy z API, czyli tej warstwy niżej, do wysyłania, mokowania, modyfikowania tych requestów, żeby sobie trochę przyspieszyć, czy po prostu obejść niektóre rzeczy, które musielibyśmy robić za pomocą UI-a. Jeżeli chodzi o
Shardowanie, no to jak najbardziej zachęcam. Oczywiście wiąże się to z tym, że będzie potrzebna większa liczba urządzeń, na których będą uruchamiane te testy, ale to jest jeden z ostatecznych sposobów, jakie możemy wykorzystać, by jeszcze bardziej przyspieszyć testy, a jednocześnie nadal puszczać całą pulę testów, na przykład co każdy commit, co każdy merge request, a nie ograniczać się tylko do jakiejś ograniczonej listy. I na sam koniec chciałem jeszcze tylko zaprezentować, gdyby ktoś miał jeszcze dodatkowo jakieś pytania już po prezentacji, po tym live'ie, chciałby się skontaktować, zostawiam tutaj swojego maila, czy można również przez LinkedIna, pełna dowolność. No i jako ostatni punkt pozwolę sobie przejść do tej sekcji Q&A i zobaczyć, jakie pytania przygotowaliście dla mnie. Ok, pytanie o nagranie, czy będzie dostępne pod tym linkiem, także proszę się nie martwić, jak ktoś dopiero dołączył, czy nie był na całości, także będzie dostępne. Czy można prosić o dostęp do repo? Tak, ale aczkolwiek nie na ten moment, przygotuję je, albo to będzie w piątek, albo to będzie po weekendzie, zaraz w poniedziałek dostępne. No, chciałbym jeszcze wykonać parę małych poprawek i wtedy jak najbardziej będzie dostępne z tą przykładową konfiguracją, jaką dzisiaj przeszliśmy i z całą tą konfiguracją, którą dzisiaj pokazałem. Tak, tutaj całkiem celna uwaga o tym, że artefakty się nie zapiszą, a jeżeli test się zakończy niepowodzeniem. Tak, mała pomyłka, jeżeli chodzi o ten pipeline. Rzeczywiście gdzie wykonujemy skrypt, a raczej gdzie potem mamy tak zapisać, powinniśmy chociaż tak myślę, jest sekcja. Nie, dobrze, testy zostały uruchomione. Jeżeli zakończą się niepowodzeniem, tak, to pewnie była może do pierwszej wersji aluzja, bo jeżeli sprawdzimy, jak to wygląda teraz, to jeżeli testy zostaną wykonane, ten skrypt przejdzie, zakończy się on niepowodzeniem lub nie, artefakt zawsze powstanie, ponieważ ma tak, always i wtedy zawsze zostanie zapisany. Jeżeli tak samo tak, tutaj do zadania Merge Request można by było dopisać when always, ponieważ wtedy zawsze zostanie ten job, to zadanie z stworzeniem tego ogromnego raportu zawsze zostanie wykonane obojętnie na status poprzednich zadań. Dzięki za tą uwagę. No, dołączę tę poprawkę na pewno do później tego repozytorium, które zostanie udostępnione. Tak, dlaczego testy trwały 4,5 minuty? Tutaj też było dobrze zauważone właśnie, że ten jeden najwolniejszy runner trwał 4,5 minuty, więc jakby ten raport tam pokazuje ten czas ogólny, jednak wszystkie poprzednie te 5 runnerów zakończyło swoje wykonanie o wiele szybciej, no i tak naprawdę wtedy były już bezczynne, ale no cały pipeline, no i zarazem jakby cały czas trwania tych testów, można powiedzieć, że wynosił 4,5 minuty. Zawsze trwa tyle, ile najwolniejszy runner. Jest to czymś właśnie, co trochę miałem przykład w moim projekcie, o którym wspominałem, z testami API i testami UI-owymi uruchamianymi jednocześnie. Dlaczego Playwright? Czy polecam inne narzędzia? Powiedziałbym, znaczy tak, Playwright oczywiście jest bardzo fajnym rozwiązaniem i w ostatnich miesiącach jeszcze większe ma udział na rynku. Oczywiście nie jest to idealne narzędzie i nie przyda się w każdym projekcie. Wszystko zależy od tego, jakie aplikacje testujemy. Jeżeli tutaj poruszamy się w kontekście aplikacji webowych, no to wtedy rzeczywiście jest to dosyć solidne narzędzie, na którym na pewno warto się pochylić, jeżeli rozważamy wprowadzenie automatyzacji. Wiadomo, że od razu narzuca się pytanie, czemu na przykład nie Cypress? Chyba nawet może było takie pytanie również. W każdym razie powiedziałbym, że ma dużo zalet i jeżeli mamy aplikację webową, na pewno musi być na naszej liście do ewaluacji. I są inne rozwiązania, w szczególności jeżeli tworzymy oprogramowanie w innych językach,
programowania, ale warto pamiętać, że Playwright również je wspiera. Lista wspieranych języków, jeżeli chcemy na przykład zachować tą jednolitość i test framework korzystać, żeby test framework korzystał z tego samego języka programowania, co reszta aplikacji, to Playwright wspiera, chyba jest 5 języków, jak dobrze pamiętam, jest tam m.in. Java, C Sharp, a oczywiście TypeScript, którego dzisiaj używałem. Warto tylko nadmienić, że większość tych funkcji, które są takie około playwrightowe, w sensie odpalania tych testów w VS Code, czy jakiś ten test runner ogólnie, jest dostępnych tylko w tej wersji JS-owej, TypeScriptowej, więc to też warto wziąć pod uwagę. Playwright też dużo przeglądarek wspiera, umożliwia właśnie to zrównoleglenie testów out of the box za darmo, bez jakichś płatnych programów, więc no, na pewno warto go na ten moment rozważyć. Jest też open source i wspierany przez Microsoft, co akurat ostatnia część dla niektórych może delikatnie zniechęcać, ale no na ten moment całkiem dobrze ta współpraca wychodzi dla tego narzędzia. Czy można łatwo zaimplementować sharding, jeśli testowana aplikacja jest zbudowana i uruchamiana w tym samym pipeline'ie? Robimy tak w projekcie, aby dbać za każdym PR-em. W tym samym pipeline'ie w sumie tutaj bym dopytał, czy w kontekście, że tak, znaczy ogólnie pytanie tak, no bo jeżeli aplikacja i tak jest zbudowana w osobnym jakimś na przykład jobie, no to wtedy nie ma problemu, bo najpierw wstanie aplikacja, no jeżeli przejdzie do momentu wykonania testów, no to nie ma znaczenia jakby dla tych testów, gdzie ta aplikacja działa. Jeżeli mówimy o sytuacji, w której na przykład aplikacja jest zbudowana wraz z jakby tym procesem testowym, bo Playwright coś takiego umożliwia również, że możemy skonfigurować Playwrighta tak, że on najpierw uruchomi na przykład backend, frontend i następnie dopiero, kiedy dostanie prawidłową odpowiedź z serwera, to rozpocznie wykonywanie testów, to coś takiego mam w jednym projekcie, gdzie rzeczywiście lokalnie ta aplikacja jest stawiana w kontekście tego danego runnera i też korzystamy z shardingu, też dzielimy te testy, po prostu mamy jakby lokalnie na każdym runnerze odpaloną jedną instancję aplikacji. Pytanie, czy ta jedna instancja jest w pełni samowystarczalna, czy na przykład potrzebuje korzystać z jakichś zewnętrznych, nie wiem, baz danych, innych źródeł i to wtedy by powodowało, że na przykład wiele shardów mogłoby się ze sobą, że tak powiem, gryźć i przeszkadzać sobie, a to wtedy jest już indywidualny przypadek. Jeżeli jest natomiast aplikacja, która wstanie na danym runnerze, no jest właśnie bez jakichś zewnętrznych zależności, no to jak najbardziej można sharding użyć. Sam w jednym z projektów mam. Pytanko, czy ban jako runtime zamiast Node'a przyspiesza wykonywanie testów? Tak, przyspiesza. Sprawdzałem właśnie też z ciekawości, zanim użyłem tego projektu z tym banem, jako ciekawostka, tak naprawdę od któregoś chyba stycznia w pełni ban działa z Playwrightem. Wcześniej przy próbie uruchomienia testów pojawiały się błędy. Dopiero od niedawna jest pełne wsparcie, no można powiedzieć prawie pełne. Widziałem, jest parę artykułów, przynajmniej natrafiłem na co najmniej jeden, który opisywał różnice. Nie są one tak ogromne jak w przypadku niektórych, jakby w przypadku odpalenia aplikacji, gdzie ban rzeczywiście tam potrafi wygrywać z innymi runtime'ami, ale to była oszczędność rzędu, nie wiem, 15% około przy uruchamianiu testów. Ja próbowałem wstępnie uruchamiać przez PNPM i właśnie przez bana i też było trochę szybsze wykonanie tych testów, więc można trochę oszczędzić. To jak najbardziej. Tak, jest pytanie właśnie o Cypressa i czy pracowałem kiedykolwiek z Cypressem. Jeżeli tak, to czy mam jakieś przemyślenia i nie wiem, porównania. Porównań i przemyśleń na pewno jest cała masa, jeżeli chodzi o różne artykuły. Dużo osób zrobiło to całkiem sensownie. Z moich doświadczeń, ja od już prawie 2 lat, tyle ile jestem w BrainHubie, miałem okazję pracować z Playwrightem i można powiedzieć, że przyszedłem na Playwrighta trochę właśnie po wcześniejszych doświadczeniach z Cypressem. Wcześniej myślałem, że Cypress, cóż, zaoferował rozwiązania na wiele problemów, ale potem poznałem Playwrighta, mogę tak podsumować. Co do zastosowań i projektów po prostu, w których pracuje Playwright, moim zdaniem sprawdza się trochę lepiej.
z takich na teraz przemyśleń co do różnic, na które warto zwrócić uwagę, no to na pewno wspierane przeglądarki, chociaż tak wiem, Cypress już zaczął wspierać eksperymentalnie WebKita, czyli silnik przeglądarki z Safari, z tym, że no, trzeba zauważyć i zaznaczyć, że po prostu pobiera przeglądarkę z Playwrighta, więc no, jest to mały chichot losu. A jeżeli chodzi o inne feature'y, no to na pewno bym wymienił chociażby inny syntaks, czyli ten async await, jeżeli chodzi o Playwrighta, w szczególności jeżeli pracujemy nad testami z innymi deweloperami na projekcie. Jeżeli tu mamy założenie, że wszyscy wspólnie rozwijają framework, co jak najbardziej jest bardzo fajne, więc zachęcam do tego. No i wtedy o wiele łatwiej deweloperom wgryźć się w te testy, ponieważ nie muszą się zapoznawać z dosyć osobliwym jednak syntaksem Cypressa. Z innych właśnie aspektów, no to warto wspomnieć to, co dzisiaj przerobiliśmy, czyli to zrównoleglenie out of the box, które jest dostępne w Playwrightie i które jest darmowe. Nie trzeba się tutaj uciekać do żadnych trików czy używania jakichś, w cudzysłowie, nieoficjalnych innych dostawców. To tak na szybko chyba z głowy rzeczy, które najbardziej mi się podobają. Z tych, których warto wspomnieć, które są, można powiedzieć, na minus. No Playwright, ok, będzie miał na pewno mniej dokumentację ma fajną, mniej zasobów na internecie, to na pewno. No i na przykład wiem, że jest to dla niektórych projektów kluczowe. W Playwrightie nie ma teraz możliwości uruchomienia testów na przykład na różnych wersjach przeglądarek. Wersja przeglądarki jest ściśle powiązana z wersją Playwrighta, więc jeżeli nam zależy na jakichś testach archiwalnych, że tak powiem, czy na różnych wersjach, to nie do końca nam się to sprawdzi. No i oczywiście nie ma wsparcia stricte dla jakby testów na natywnych mobilkach. To, co wspomniałem, na przykład ten projekt z iPhone'em 14 Pro, to była jedynie symulacja rozdzielczości, czy przeglądarki, czy jeszcze paru innych parametrów, ale trzeba pamiętać, że nadal symulacja. Zobaczymy, jak coś się wyświetla w danej rozdzielczości, no ale to nigdy nie jest pełne przetestowanie na prawdziwym urządzeniu. Czy to jest feature Playwright testa, czy można to zaimplementować analogicznie też w Pythonie? Jeżeli chodzi o... Musiałbym w sumie upewnić się co do zakresu tego zrównoleglania. Wydaje mi się, jak sprawdzałem, że tak, bo to jakby kwestia jest tylko jakby tej konfiguracji odpalenia, ale nie jestem na 100% pewien. Mógłbym do tego pytania w sumie dam odpowiedź, sprawdzę, upewnię się i dam odpowiedź pod tym filmem po prostu. Co dalej? Playwright na AWS Lambda nie próbowałem implementować. Na ten moment po prostu odpalane jest na EC2 no, w odpowiedniej liczbie, na odpowiedniej liczbie runnerów, jaką mamy obecnie skonfigurowaną. Wiem też, że sam Microsoft, no, jakby Playwright kombinuje i ma tam już wersję jakąś próbną takiego runnera na cloudzie, który ma za cel przyspieszyć wykonanie, no i oddelegować to wykonanie tych testów na o wiele mocniejszych maszynach gdzieś tam w chmurze Microsoftowej. To akurat jest ta część płatna, która może wkrótce się pojawić, ale jednak jakby ona nie ogranicza wtedy tych darmowych feature'ów. Można to, że tak powiem, też zaimplementować u siebie. Co do pytania, nie miałem okazji korzystać z Playwrighta, implementować go z AWS Lambdą. Pewnie gdzieś na długiej liście rzeczy, które bym chciał ulepszyć w projekcie, jak przyjdzie na to czas, albo jak się znajdzie czas. W nawiązaniu do obecnie szybko rozwijającej się sztucznej inteligencji, czy masz jakieś doświadczenia w przerabianiu testów manualnych na automatyczne za pomocą AI? Nie miałem w sumie tak stricte, żeby z jakiegoś narzędzia korzystać. No, nie jest to AI, no mogę jedynie wspomnieć, że jeżeli chodzi o Playwrighta, no to ma wsparcie tego recordera, czyli no nagrywania testów, a raczej tego zapisywania do postaci kodu tego, co robimy w przeglądarce. No nie jest to stricte AI, ale jest jakaś forma, żeby szybko wskoczyć i tak nie wiem, ad hoc jakiś przypadek zautomatyzować, jeżeli potrzebujemy. No, nie jest to oczywiście rozwiązanie, które bym sugerował długofalowo do projektu, ale no jedyne, które mi przychodzi na myśl, które pozwala wygenerować kod, robiąc coś manualnie, ale jednak nie automatyzując od razu. A co do samego AI, w sumie nie słyszałem na ten moment o jakichś sensownych próbach. Czy myślisz, że Playwright miałby szansę się sprawdzić w testach tylko API pewnego wycinku aplikacji i zależnych od siebie serwisów?
Tak, ogólnie Playwright jest bardzo fajnym narzędziem do testów API i jak wspominałem, wykorzystujemy go w jednym z naszych projektów właśnie do tego celu. Czyli mamy napisane testy i API i end-to-endowe, UI-owe. Za pomocą tego samego narzędzia, no to już jeden plus jest w postaci takiej, no, że nie trzeba się, że tak powiem, uczyć i opanowywać dodatkowego narzędzia. Mamy tylko to jedno. Dodatkowo można współdzielić część fixture'ów, ustawień i tak dalej, które mamy już stworzone dla testów UI-owych. I te testy API są naprawdę szybkie, w sensie nie ma jakiegoś narzutu przeglądarki, otwierania czy jakiegokolwiek innego. Same czyste testy API, gdzie tylko importujemy ten fixture, na przykład request, są tak samo szybkie jak z innych rozwiązań, które są stricte przeznaczone do testów API. Także polecam spróbować, w szczególności jak już na przykład myślimy nad testami UI-owymi. Jak w Waszych projektach przygotowujecie e, stan aplikacji do testów przez API, czy może w jakiś inny sposób? Jakbym miał podsumować, to w sumie od wielu stron, w zależności jakby o jaki zasób nam chodzi. Jakby na jednym przykładzie jednego projektu mogę opowiedzieć, że wygląda konfiguracja tak, że na etapie budowania aplikacji leci seed na bazie, czyli mamy już wsadzenie odpowiednich danych do bazy, tych takich podstawowych, które nam pozwalają potem ruszyć. Nie jest to wszystko, co wykorzystujemy w testach, dlatego że w testach albo jakby w kolejnym kroku część rzeczy wrzucamy na przykład do S3, bo korzystamy z tego z aplikacji. Mamy lokal stackową S3, czyli no taką lokalną instancję AWS-a i tego serwisu i tam wrzucamy dane, które potrzebujemy. Mamy też oczywiście właśnie wykorzystywanie API, czy to do zapewnienia jakichś danych, jakiegoś stanu, czy nie wiem, tworzenia nowego usera gdzieś tam, gdzie potrzebujemy, ale też korzystamy z tego, co zaprezentowałem, czyli z tego page route, w sytuacjach, kiedy nie zależy nam na tym, żeby rzeczywiście te dane były na backendzie, bo na przykład mamy już testy API, które pokryły jakiś ten wycinek funkcjonalności, ale chcemy sprawdzić jakieś edge case'y, odporność na błędy z API tej warstwy wizualnej, tego UI-a, no i wtedy korzystamy z tego, że odpowiednio nadpisujemy to, co jest zwracane do UI-a, no i możemy o wiele szybciej sobie przetestować, więc no na wiele sposobów można te dane tak naprawdę zapewnić. Dobrze. Widzę, że chyba to były wszystkie pytania na ten moment. Zresztą zbliżamy się już pomału do końca czasu. Jeżeli by się jakieś pojawiły jeszcze później, no to tak jak wspominałem, zapraszam do kontaktu przez LinkedIna czy przez maila lub potem ewentualnie pod tym nagraniem, jak będzie dostępne jako komentarz. Ja postaram się tam odpowiedzieć na to jedno czy to dwa pytania, które się pojawiły, które nie miałem do końca odpowiedzi na ten moment i też potem zamieścimy wydaje mi się, w opisie tego nagrania link do już uporządkowanego tego repozytorium, gdzie będziecie mogli się zapoznać z tym całym kodem. No i w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć dziękuję za dzisiaj, za to spotkanie. No i do następnego razu. Dzięki. Miłego wieczoru.